chciałabych wōm tyż trocha poopowiadać, co tyż mi sie przitrefiło w tamtym tydniu. A to ino przez gupio Giskana. Ôd poniedziałku była przepiykno pogoda. Słōnko fajnie blyndowało, cieplutko było, a jo se tak siedziała na ławeczce i se tak myślała: „Co by se tu porobić?” I se tak godōm sama do siebie: „No co, trza by było iś na cmyntŏrz, tam posadzić nowe kwiŏtki, pograbić.” No i tyż żech tak zrobiła. Poszła żech do szopy, ôbejrzeć, czy tam grabie majōm wszyjske zymby, czy Giskana niy ma dziurawo. Ôtwiyrōm dwiyrza, patrza, a tam pusto, wszyjsko powynoszōne. Zarŏz żech sie kapła, że to mi tyn Józik pierōn wszyjsko powynosił na budowa. I co mōm tu terŏz robić? Żech sie drabko ublykła i leca na ta budowa. Tam żech jōm zarŏz, ôd razu żech jōm ujrzała. Już żech nawet niy miała nerwōw po nich wszyjskich ryczeć. Żech jōm ino capła i leciała żech na cmyntŏrz. Tam, jak już żech była, żech se wszyjsko tam pograbiła, nowe kwiŏtki żech posadziła, podlała żech je. Naroz patrza, przyłazi ku mie Ana. I mi ryczy: „Krycha, co tam u ciebie, dziołcho moja”, niy? A jo żech, no, niy chciała z niōm za bardzo godać, bo to nojwiynkszŏ klachula we wsi. No ale pogodały my, porepechciły. I jo jej godōm: „Ana, wiysz co, jo bych musiała iś do dōm, jaki ôbiŏd uwarzić tym chopōm, bo ôni głodni, boroki.” No i tyż żech tak zrobiła. A wiycie, jak to wszyjsko na drab. Pozbiyrała to drabko szybko i poleciała żech do dōm. A że droga do mojij chałpy była przez las, to ino żech słyszała jakeś krząkanie, chumkanie za mnōm. Jo sie ôbracōm, patrza, a tam Alojz mi z krzokōw wyskakuje. I ryczy do mie: „Krycha, ale ty żeś je naprŏwdy gupio. Zostawiłaś Giskana na cmyntŏrzu przi słupie.” Jo nawet niy miała nerwōw mu nic powiedzieć. Jo żech ino mu powiedziała: „Dziynki, Alojzku, ale jo już musza lecieć.” Jak już była w dōma, to żech uwarzyła ôbiŏd. Ale jo wōm powiym, przez ta Giskana miała jakiś cołki dziyń jakiś taki pofyrtany. Nic mi niy wyłaziło. Zupa mi wykipiała. Kartofle żech cołkym przipoliła. No i co miała terŏz robić? No musiała na nowo go uwarzić, żeby co tym chopōm mieć zanieś. No i co, no zaniosła tyn ôbiŏd. A ôni, te chopy, jak mie chwolili, jako jo to je dobro gospodyni, a Krycha ino warzi. Ino aby ôni wiedzieli, ile mie to wszyjsko kosztowało, tego tyraniŏ, ôni by sie ôsibli by normalnie, te chopy, niy? No bo wiycie, u nŏs to zaś godajōm tak: bez Boga ani do proga. Słownik śląskich wyrazów gwarowych. Słownik śląskich wyrazów gwarowych. Cera. Córka. Cygarety. Papierosy. Farosz. Proboszcz. Gryfny. Szykowny. O czym wy gadacie? Rechtur. Nauczyciel. Szmary? Baty. Szpyrka? Słonina. Koniec.